Nyob zoo na, hnub no yog lub 5 hlis ntuj, lub vas thib 5 na. Lub 4 hlis ntuj yog lub 4 hlis ntuj Fab Kis yog vas thib 5 rau hnub no. Hnub no peb cov nkauj muam nraug nug tuaj nrhav lawm peb tus txiv dlaab no na, es puab ib nyuag qhov kev zoo sab lug koom rau peb Suav qhuav dlawg ua kev zoo sab sib paub os. Es ntawm no yog Suav dlawg tuaj nyob ib pawg no yog tuaj koom peb kev zoo sab no na, peb nrhav tau no ces hnub no yuav muab thaij rau Suav dlawg saib os. Nyob lug txug tav no mam li tuaj sib pum. Ntawm no tej kuv yeej yog kuv txiv rau kuv txiv nrhav tag tag na. Yeej yog kuv txiv ob tug tub muab tso rau nais mab tu. Tuaj pum zoo zoo sab os. Nws tsis tau nyob ib tsev no ib tsum hlub, nws nyob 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 los nws hnub no tuaj nrhav tau lawm na. Tuaj nrhav tau ob tug nyob ua ke no tej yog kuv ob tug nug, tus nyob sab nrag no yog kuv tus quas yawg na. Ho cov nyob no ces yog cov phooj ywg tuaj koom os. Tus ntawm no yog kuv tus txiv dlaab, ob tug cov txheeb cov ze na. Tuaj sawv ua kev zoo sab. Laug li no, nyag tuaj laug laug nyag no mam li sib pum na. Tuaj dlua nas dlua txiv tag, mam li tuaj sib nrhav tau. Tus no yog kuv tus nug hlub los tag nrho kuv txiv cov me nyuam, tus no yog tus ua ntej. Thaij rau Suav dlawg saib os. Suav dlawg saib na, ntawm no yog kuv ob tug nug, kuv tus quas yawg. Khwb los mas. Tu sab, nrhav tau los tsis muaj nam muaj txiv. Thaij rau Suav dlawg saib os, cov me tub me nyuam, cov nam cov txiv cov viv cov nraug na. Rau Suav dlawg saib na, ntawm no yeej yog kuv tus nug tag tag li. Tsis yog ib leeg nam xwb, yeej yog ib leeg txiv yug na. Tij dlaab koj thaij, tij dlaab koj thaij, koj thaij kuv nug. Khwb rau khwb puas dhau. Nab tas koj khwb kas ne. Ves las nyaaj pais koj khwb, huam koj khwb, khwb huam ni koj khwb, khwb phoj qhov na le. Kuv txiv mas yug tau rau nam mab tu, tuaj nrhav tau los zoo sab. Tus no yog kuv tus nug ntxawg. Tus no tuaj nrhav tau, hnub no kuv txiv coj kuv tuaj nrhav tau. Zoo sab. Thaij rau tag saib, kuv ob tug nug na, kuv ob tug nug, yog nam mab, no yog kuv nam yug kuv li. Tus no yog kuv ob tug nug tag tag li na. Kuv txiv qhia kuv tas, kuv txiv tus tub tus tub tej yog kuv txiv, tej tug no yog kuv txiv tag tag. Thaij rau dlawg saib os, dlawg koob hmoov na. Cov tag nrho cov me nyuam, cov nam laug nam hluas, cov neej cov tsav, cov txheeb cov ze os, ib tsoom phooj ywg na. tsaug le nuav mam le sib ntsib os, mam le tuaj nrhav tau na, kuv txiv tub ncaim peb tau muaj 11 xyoos na, kuv txiv mam lug qha kuv tas tug nuav kuv txiv tug tub na, kuv txiv nim no ua mob has kuv kom coj tuaj nrhav tug nuav, tug nuav yog kuv txiv tug tub. Peb ho tuaj nrhav na, tuaj ces kuv txiv coj kag peb tuaj nkag kag nws lub tsev os, ib tsoom viv ncaus Hmoob hab ib tsoom phooj ywg Hmoob, es peb saib peb cov muaj nug puas zoo ib yam. Ho tug nag no ces yog kuv tus quas yawg na. Tag nrho cov no ces yog cov ntsuab cov ze os. No hab, me has hab. Thov koj has peb los rau nws mas. Tes dlaab muab tua cai, tes dlaab muab tua cai. ຕອນນີ້ມານາຄານີ້ ບໍ່ແມ່ນ ແມ່ນ້ຳເດີ ຂໍນ້ຳສາມຫາຍ ຂໍຄາຕີນປາຍມື ຂໍບໍ່ດີບໍ່ງາມມາເຊີເຈົ້າ ຊອບບໍ່ທອບບໍ່ແກ່ ຢ່າມາເຊີຕົ້ນເຊີຕົວ ຕົວນ້ຳໄປໝົດ ໂອ້ ບໍ່ຂໍເລີຍ ຕອນນີ້ມານາຄານີ້ ຂໍນ້ຳສາມຫາຍເດີ ຂໍສະແນງ ຂໍແກ່ແກະ ຫາເງິນບໍ່ໄດ້ ມືຫາຄຳບໍ່ໄດ້ ມືກໍ ຂໍນ້ຳສາມຫາຍເດີ ຕົວນ້ຳໄຫຼ ຕົວໄປໝົດ ໂຕ ໂອ້ ລຳບໍ່ລຳຂໍເລີຍ ສາທຸ ຂໍນ້ຳສາມຫາຍ ຂໍເຈັບຂໍເປັນ ຂໍເສຍເງິນເສຍຄຳນີ້ລະ ແມ່ພໍ່ແມ່ນ້າຕານີ້ມານາຄານີ້ມາເນື້ອ ເປັນສ່ວນຄົນຜູ້ດີຊີທຸກຢ່າງ ຄົນຫາຄົນຫັນຄົນໝັ້ນຄົນຍືນນະ. Koj hais lub aib lub xais khoom koj ne pes kam koj kam ab kam koj teb ki tej rau ທັງເປັນພໍ່ເຊື້ອພໍ່ເຊື້ອແມ່ມາ ບໍ່ປະບໍ່ວາງຜູ້ ມີບັດຍາທາງເທິງ ມາຮອດມາຫາເນຍ ທັງພໍ່ທັງແມ່ທັງອາທັງລຸງນີ້ ສອງມື້ນີ້ມື້ດີມື້ງາມ ມື້ງາມຍາມດີ ມື້ຄຳມື້ຄູນ ມື້ຮັ່ງມື້ມີ ມື້ດີມື້ໄດ້ສານາ ໂອ້ ໄດ້ຄຸບຕັງ ມີຄຸບຕັງມາກ ນີ້ກ່ອນເຮົາເຈາະດອກໄມ້ ຂໍດອກໄມ້ໄວ້ຊະ ຕົ້ມນົມແບງ ເປັນເຫຼົ້າຢາປາແປ້ງນີ້ ໄດ້ຮຽກເຖົ້າຮຽກແກ່ຮຽກອ້າຍຮຽກນ້ອງຮຽກລູກຮຽກຫຼານ ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນ ຫຼາຍຕົນຫຼາຍຕົວ 10 ຄົນຄຳພາໜ້າ ຫ້າຄົນຄຳພາຫຼັງ ມາທຳອຸສຸຂວັນກັບລູກກັບຫຼານນີ້ ໄດ້ມາຢ້ຽມມາຢາມຕານີ້ມານາຄານີ້ມາເນີລູກຫຼານ ຈະຕາລົບຕົກຄືນເນີ ຫາບ້ານຫາຊ່ອງ ໄປມາພໍເຮົາລອງມາຖ່າຍເຖື່ອນບໍ່ຄ່ອຍຕອບບໍ່ງາມ ສິ່ງທີ່ບໍ່ດີບໍ່ງາມ ມາເຈີເຊົາເຖິງພໍ່ເຖົ້າພໍ່ແກ່ ຢ່າມາເຖິງລູກເຖິງຫຼານ ມີໂຊກໄດ້ໄຊດີ ໄດ້ມາກຳຫາຄຳ ບໍ່ໄດ້ມາຂໍ ເງິນຄຳບໍ່ໄດ້ມາຂໍ ຂໍນຳມາໂຮມ ໂອ້ ສອງກຳສອງຝ່າຍ ຕອນນີ້ມານາ ສົມເປີເຮົາຢ່າມາ ສົມເປີເຮົາຢູ່ດີ ສົມເປີເຮົາໄດ້ຢ່າມາ ສົມເປີຢູ່ງາມ ຢູ່ຮັ່ງຢູ່ມີ ຢູ່ດີຢູ່ໄດ້ ສອງກຳສອງຝ່າຍ ສະວາທອດ ທັງລູກທັງຫຼານແລ້ວ ທັງມາຢືມມາຢາມ ນີ້ກໍ ພີ່ເປັນນ້ອງ ເປັນລູກ ຢືມມາຢາມ ຈັ່ງມັກແຈ້ງແລ້ວກໍ ເພິ່ນກໍບໍ່ປະດີປາບໍ່ວາງ ໄດ້ປ້ອຍປາກບໍ່ໄຂ້ບໍ່ໄວ້ນາວ ຍັງມີໄກ່ຄູ່ຕາມຄູ່ນີ້ ກໍມີນະ eb khau phan tag, eb khau khaj phan yuaj, xab khaj npawg xiam maj xab maj npawg xiam lwj, tub xiam maj dij txum phom txum puj xiam maj laj txum kam xiam maj moj txum phom txum maj li de. Txawm haj xwb phwj nyob maj haj xwb phaj nyob taaj, tau naj tau tag xab xib phan kab naj haj xib phan kab laj, phan hib na, liaj no maj qhov paj liaj no hib liaj maj kij, cuam ep, cuam ep. Mas hab mas cuam hab nam mwj mas thwj nam nij hab nam mwj mas thwj nam kheej koj phan thab neej, thaj xaj thaj xib, no laj cov vaj pub no khuj no yiaj cov vaj npau nkees, xeev aib hab koj paj cov kaj npau vaj niaj koj, nyeem hiaj khau hiaj khaj hiaj khau hiaj npaj yuj maj hiaj khaj yuj nywj, xoov npwj xoov thaaj, hwj haaj mij di daij teev nij muaj vaj phai naj na, khom ceb yav daij khom qhaij yav mij, khom ceb hwj vaj kev maij khom qhaij hwj vaj kev pij lam tooj, xub khon no koj haij laj haij luaj, no laj pem dai nkees mwj twm xauj haij dai nkees xees, yav nyuj yav nyaj yav xaj yav xuaj haij khov khuam, haij khov loj khov naj mas hub khwv dam khau khwv dwab, xeev ceb tuaj xeev daij xeev qhaij tuaj xeev haaj xeev mij, haij laj haij luaj, liaj peb teem tuj mais laij liaj kaij teem tuj mais xaaj, liaj mus daj teem haaj mais keej, khov khuam thab neej vaj, caj no ceeb. Cam khau cam naj xwb mwj xwb maj thaj xwb mwj npau xaij, mwj npau xaij cov ep khau naj, mwj npau phaj cov ep khau haij, caj paj ceeb, ywj naj caj tag kaj, tau nij muaj vaj phai naj peb naj peb no kaj, yus thiaj lwj yav paj yav vaj yav paj yav thiaj kaj, khwv theej, yus yeej keej xub, kuj dai khwv maij hwj heej haij laj haij luaj, tuaj xoo thaj haij haaj haij mij di daij, yeej muaj yeej khuaj ob mej phe lub, koj hais poob, hais loj koj ngam, nyaj koj dav nyuj dav nyaj dav xaj dav xoj, di mij tsav xub, di mij tsav ngam, di lawm. Kij phu los xoo kham kham, kij khau faj, khau faj. Ai han i me. Khau faj, kam no kam nub, kam xaj xi, kam xaj luaj, cov thib cov kaj cov caj xwb xauj, kiag kaj xav noj, kaj xav kub hav qaib, cov tsuj kaj faj xav mij, khun, cov naj cov tag kaj, xib kuj caj lawm. Khau tias, xib kaij ntej. Paj ai ntej. Khau ntej los puas mij khau, mij khau. Maj ne xeb niam maj. Muab dua kawg kawg faib. Pom lawm, pom lawm, pom lawm. Pom lawm, pom lawm. Kis mab li. Qhov tub lub hauv hu xas xas nas li. Khau faj hab kij, kuv caj maj ceeb, peb pij peb noog deb, peb pij peb noog. Pas nab mus kub os, pas nab mus kub, mus xub kij mas. Pab xub kij. Cov kij. Mas. Cov naj cov tag kaj peb pij peb noog hab kheej, kiag kaj xav noj, kaj xav phuj hab haib. Ngam lawm. Qhov vaj ib daim ni daim npau div no, daim lawm div. Tes tus ni kawm mas thab xwb yus 95% kws vaj le. Nab tas koj khwv los xum na laus na. Nab tas khwv los xum, noo mi, noo las. Khwv diav lawm. Phub koj vaj mas cawv rau thoob hub xav las. Kuv tsis tau lawm, kuv tsis tau lawm. Qhov nam tej xaim lwj xwb xwb na, qhov puas hu na. Phub ni koj phoj mej xiam paj lawm yog lub hab xoj liaj mas koj doj ceev cuab puas xav. Kiag kam xav noj kom kam xav phuaj hais, peb hais xwb phom cai peb na phom tau khau xuam phom noj. No los peb dai ngân mưn tưn sau, dai ngân xian, hais lam hais luaj, khom cep dai khom khaij ya mi, dai tiam di mi tiam ntxhov, dai tiam di mi tiam ngam ntawd xiam na. Khom cai dawb. Txhob li cas yuav li hov mas. Mas hais ua phwj ni dawb. Mas hais ua phwj. Txhua puas txhua? Txhua tsis txhua los? Tsis txhua yog. Koj muaj ib qho nyaj los kuv rau. Koj muab ib qho nyaj rau kuv, kuv khi ib txuj rau tus dlaab laug no, ob tug dlaab no hab. Muab kag nyaj luj los tau lawm nyob ntawm koj muaj. Koj muaj nyaj tsib, tsis muaj nyaj tsib ces nyaj luj li. Nyaj luj tau kag li tsis ua cas li. Koj thaij. Tsis muaj hlua lawm yom? Tsis muaj hlua lawm ces kuv muab tej sab xwb. Thaij tuaj zoo. No na, ces saib saib puas tau muaj hlua, saib puas muaj hlua tso. Ces muab ib txuj ntawm koj txhob khi txhua peb, muab ntawm koj, muab ntawm nuav na thaj, muab ntawm nuav, muab ntawm nuav. Tab tub plas, txhob tsom, txhob tsom. Ces mas muab. Tab tom kawg puab khi tig rua peb suav quas dlawg ua kev zoo sab. Tsis tau lab hlua tub plag mam li ntshe puas muaj hlua. Tab tom khi tig rua peb suav quas dlawg. Tau tug tis dlaab tug nus nuav luag ntxiv peb cov muag nus lawm. Ces peb muaj ob peb neeg nyob kaaj sab quas lug tsis ntshaw leej twg li lawm na. Lug nyob kaaj sab lug los nrhav tau tug nuav ces peb tau ib tug nug lawm na. Zoo zoo sab rau suav dlawg, suav dlawg ces peb zoo sab heev li na. Ua tsaug rau kuv tus nug. มาหาได้ไอ้ละ เป็นลุงเป็นไอ้ ถือว่าเป็นไอ้ เป็นลุง เป็นพ่อ เป็นแม่ ถือว่า เฮาสู้บุญคุณช่วยกัน ให้เฮากลับคืน แล้วให้ไอ้นี่ ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการให้ได้ขึ้นอยู่ขึ้นซานเด้อ เฮ็ดหยังให้มันได้มั่นยืนเด้อ เฮ็ดหยังให้มันได้ตามใจขี้เด้อ มา พ่อ มาที่อีกไหม อันนี้แม่นเอ้ย แม่นเอ้ย เอ้ยหลงเนาะ เด้อ เฮาบ่ฮู้ศาสนา เฮาบ่ฮู้ความเอ้ย แล้วถือว่าเฮามาตามความ พวกสั่งให้เขามาหา txug ntawm no no mam yuav tuaj nrhav tau na. Hub puas hub, haus koj hub puas ceeb no, tes mas haus mas tas kham xaj khoom phob li, thuav mas cawv lawm, nab tas koj khw, neb koj khw, xwb koj khw, npab koj khw, hwm koj khw, los thuav mas haus xab has xab khees na. Losอันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจ สู้ขอบคุณให้ขอให้haus เฮ็ดหยังให้มันได้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน Kuv tus nus ntxawg, kuv txiv tus nus tub na. Tus nus no mam sib nrhav tau. อายุมั่นยืนเด้อ เฒ่าเฮอแก่ เจ็บอย่าได้ ขับไข้อย่ามีเด้อ เฒ่าเฮอแก่ อายุมั่นยืน ໃຫ້ເຮືອນອັນດຽວຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າຢູ່ກັນຕະຫຼອດຊີວິດ. ມາ ອົດເອົາ ຢ່າໄຫ້ ຫຼາຍມື້ຈະຄ່ອຍໄຫ້ ບໍ່ອົດ ອົດຈະຄ່ອຍໄຫ້. ເບື້ອງຫຼັງເດ້ ແມ່ຊື້ມາ ແມ່ຊື້ເຕົາເຫຼືອ? ແມ່ຊື້ເຕົາເຫຼືອ? ໄດ້ລະ ໄດ້ລະ ໄດ້ລະ. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj nrhav tau kuv tus txiv dlaab es kuv txiv ob tug li puav pheej ca khaws tseg rau thau ntuj ua tsuv teb ua rog. Kuv txiv ob tug ua hluas nkauj hluas nraug es kuv txiv muab tau ib qho puav pheej ca rau ntawm Nam Mab lawm es peb tuaj nrhav tau peb tus txiv dlaab no lawm na. Tag kis no peb yuav noj tshais ua ke. Nag hmo peb twb tuaj nrhav tau lawm, peb hnub no ces peb yuav nyob ib chim peb mus tsev no peb tab tom yuav noj mov na. Kuv tus txiv dlaab yog tus puag tus me nyuam, tus me nyuam me me aiv nyob rau ntawm nws lub xub ndlag, ua tus es tham tham xov tooj no tes yog kuv tus txiv dlaab ntxawg, zoo ib yam nkaus li na, tuab lub ntsej tuab lub muag li. Tab sis ib tug laug zog ib tug hluas zog xwb, zoo nkaus kuv yawm txiv. Ho tus nyob ntawm no tes yog kuv tus quas yawg, tus nyob tom no yog kuv tus tes dlaab na. Ces peb yuav noj mov ib pliag mam li rov qab muab thaij rau peb saib dlua lawm. Mej suav dlawg saib puas zoo ib yam, kuv saib tias yog zoo ib yam nkaus li na. Tuab leeg txiv ces zoo tuab yam nkaus li os. Muaj xyoo yug xyoo, kuv txiv ob tug tus me tub no tus yug xyoo kws 63 na, kuv txiv has rau kuv tas yug xyoo 63, nws tab tom muaj 58 xyoo no, yuav luag muaj 59. Es tus kuv txiv ob tug tus me tub hlub puav pheej puag thau, tsis tau muaj hlo li, peb cov me nyuam tom qab no yeej tsis tau yug hlo ib tug li. Tus no tus tub hlub kag kuv txiv thawj tug me nyuam na. Thaij rau suav dlawg saib os. Thaij ua koob ua hmoov, thaij rau tej me tub me nyuam nyob tom qab tau pum tas tus nuav yog kuv txiv tug puav pheej, kuv txiv mam lug qha kuv xyoo nuav. Kuv txiv lug qha kuv, kuv txiv coj kag peb tuaj nrhav tau tus txiv dlaab no na. Lub npe los yog, lub vaaj lub tsev los yog li kuv txiv qha os. Nws yog tub sau ntaub sau ntawv li kuv txiv qha kuv, nws yog tub txim txaj, nws muaj vaj muaj tsev zoo, nws yog ib tug tub zoo zoo li kuv txiv has rau kuv na. Nws lub npe los yog lub npe li kuv txiv qha, hu ua Cas Phu li kuv txiv qha kuv na. Txuj kev tuaj tom no tuaj na, tuaj tom no tuaj ces kuv txiv qha tas tuaj tom no tuaj ces tuaj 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 kom txug ncua tom ntug zog ces lub tsev nyob rua kag tom ntug zog nyob rua sab Xum Phem ces peb tuaj ces lub tsev nyob li nuav ces yog tug txiv dlaab nuav lawm na. Es muab thaij no rau suav dlawg saib os, zoo tshab tshaj plawg li, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau li na. Thaum ua neej nyob kuv txiv tsis qha tsis paub na. Yog kuv txiv qha tas kuv txiv muaj ib tug tub li nuav ces peb tub tuaj coj kuv txiv tuaj saib os, kuv txiv tsis qha. No kuv txiv tub tuag mus ua dlaab tau muaj 11 12 xyoos no kuv txiv mam lug qha kuv. Es mam tuaj ntshai tau tug txiv dlaab no. Zoo sab tshaj plawg tab thiab laug dlua tag lawm. Ib tsoom viv ncaus Moob hab ib tsoom phooj ywg Moob, es tag nrho rua ib tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsaav tsoom viv tsoom ncaug na, hnub no tuaj ntshai tau tug txiv dlaab no zoo lub sab kawg li. Yog kuv txiv li ib qho puav pheej khaws tseg. Es kuv txiv twb tsis paub tas kuv txiv muaj tug me tub no. Kuv txiv tub tuag tau muaj 11 xyoos no kuv txiv mam lug qha kuv tas kuv txiv muaj tug me tub no. Mam tuaj nrhav tau na.